بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال جابر رحمه الله تعالى: وفرغ، ma ke ɲa, wa différence nono بين مدلس, jambanten me na gane, وغيره, a do jambanten tana, إن نقص, xome xo ŋa na naxasi. Sere an da kome xoba ŋa, an da sere ya komen xoba, kome ke wa maxa. An da kome ɲa xobo sere yi, a wa maxa. An da lebu wari kome ke. An ga da lebu wari kome ke, ke ta, a da ɲa an ga da xaranŋundi. An ga da xaranŋundi mecce ke be, mecce ke, woli wo mecce ke na kallan jida, kusa na xatiya. A, i di ke ken, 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 ke xaranŋundi. A kusa ke tallan xaranŋundi, bo hi buren do ayo. An ga tu kome ke xa ma na xasiya, kome ke xa ma na xasiya nta araba. An ke xa hamu nda wata, an na kome ke sagandiya. Ko an na lebu ɲa, an na sagandi. Xare ɲa an xa ga da an na xaranŋundi, a kusa na xasi an xa maxa. Walla xuman maxa yinne, yoran kunne, o na hayini. An ga da kebe ga da kome ke gagana. Yella ga nani a kaman ga jambe ya su. Maxa se kebe ga da fitan maxa, an na kelli yan kebe. Yella, astaghfirullah. Yella ga na kaman ga jambe ya su. Maxa se kebe ga da fitan maxa, ho hontanga. Xa ga ni a kaman ga ma jambe. Maxa se ga da kome ke fitan maxa ma daba ga ni kesa. A, i ti na kaman berbe. Ay na tan ke dan ke si de, si ke kuma. A ga ke si ne kada ga bi nga da jambe. Lebu ɲa ya jambe da muxundiya. A ga na i kullu ma geta. Si si ga da naxa si de kitan kama wa. Kon danga geta. An ga da kan nga ni daru nan duwa وله إن جاء بتسبغ أن يرد ويشترك. Mama ken ga dawo. Wala, an kan. Aha, wala. كهلاكه. Ey, xo be ho ke halakiye, من التدليس, gelli jambaye ke sabu. A naxasiye ti jambaye ke sabu. A di kome ɲa xoba ŋa. Kome ke ya ga fayiniya. A ken da moxoni. An ga ta jambe. A ke jambe ke ta. A kusa daga fayi. A ga fayi, i da kitten kutu. I ga da kitten kutu wo. Kome ke naxasi walla ma naxasi? A naxasi, an ga na kome ke sagandi. A nan xalisi timmante ɲa sagana ŋa. Nanti xo ko kome ke kitten kutu, an xa na honne sagay. A jambe fala. Bari ma tafa. Jala jato فرغ بينه، فرغ بين مدلس وغيره. Hada na ɲa man jamba. An da kome ɲa xobay a da tinana. Kome ke an daga fayi. I da kitten kutu. An kusa lebu waray. Lebu be an nan xawa na saga, an ga na saga ni su, a ga tini awa, i kome ke naxasi a kitten kutu. An xa na kindiyan bakken. كهلاكه, xo kome ke kalle, من التدليس, gelli jambaye ke sabu. Xo ko, ma wariya. كهلاكه. Xo kome ke kalle, من التدليس, ti jambaye ke sabu. Toujours, masala baane ke yani, an da kome ɲa xobay. A kome ke wamma. Ya ga kome ke wurunuwa. A ke ma ko nan da. Kome be ga na ga wuru, ke di lebu ɲe, an nan xawa na sagandi. An ke ma to da muxundi. Ke ta an da xobo kome ke wamma. Kome ke kusa wuru. A ga wuru, a kusa karanu ba. An ga to a kallen paga kite, a ga dan jamba na kebe muxundi. A kallen kita ya de. Wala hayini. A ga na ga dan jamba. A nan xobo jonko ke timmanten kaga. Ayan berdi kome. A ga na ga man jamba. Ayira kunne ke ta. An ke ɲa ga perdi. Lebu kebe ga yi, ke lebu diyan pakke, ana ke ɲa sagana. Ke su hara ga kan ko فرغ بين مدلس وغيره. Sere be ga na kome ŋa ga, ga na jambe, a da ga ma jambe. Différence ŋa do ina ga, kitu be ni, a hay ke ɲa kome. وأخذه, a do kome ke ra ganden ŋa منه, kisimare me du gelli mushtariya, بأكثر, ti kebe ga n puno jonko hanan ŋa. O na différence ɲa ro ɲi daga ga da ga na yufu, ngumen ŋa jambe ya, ma ga ma jambe. A di kome ɲa xoban ŋa. A kome ke wamma ga. Lebu ŋa kome ke an ke matu. An xa ila kome ke gaga na yi. Xa n ga da gaga ti jonko be. Ken jonko an puno, a ken ga da a xoban ŋa ti jonko be. Fi halle an da kome ke an da lebu ŋari. Allah hanna sagandi. An ga na sagandi sasa. Maxa mungu de. An xa ga illa xobono karte sasa. An ke ma jonko a kina ga n puno. Jonko hana ke ba. A ga na ga jambe ya. An ta sagana. A na kome ke jonkon sagana ŋa. An ga ra kebe saxa kamma, an da saga nan. Parce que a jambe ya. Xa ga na ga ma jambe. A di ko me ɲa gaga ŋa ta ma jambe. A ra gaga ŋa normal. A ma muga ŋa ma jambe. An da li an xa da ko me ke gagay. A ti masala a ra gaga ŋa tudinu 10. Fi halle an xa da gagay tudinu 12. An kusa lebu wari ko me ke. An ga na tanga ken ko me saga mini sasa. Masha Allah la quwwata illa billah. Tayyib, an ba here ɲana ta. A wujunu fu 10. Mama kena wujunu 10. An ga na ko me ke saga ni. A wujunu 2, an ni saga na yo. A ga na ga ma jambe. A ga na ga jambe. Fakille mende. A yan bere. Wa tabarrin, a do bariyen ŋa, mimma geli hobe, lam ya'lamu, a ga ma tu. An ga na kome xobo sere sasa, kome ke wa maxa. Ha, a tande kome ke hay. I da xoba ŋa bariyen ɲa kama, lebu su, lebu bure sunde i ga tu. An na famu. An ga na lebu ni ken kome, Allah saga ni ba. Ay, parce que a da bay'un dabari ala al bara'ati. Tayyib. Ha. Yella a ga na ni, a ga gare ɲa ko. A jambe a da gare ɲa ko. Lebu woy, a watu nanti lebu ŋay. Tayyib, hara ga na ko bo ala al bara'ati. An ga na ri ke lebu waray. Duro ŋa ma ganna saga. An ga na ti ga da kati kome ɲa ko bo. A ti kome ke, i kome ke, inta jikku bure sutay. I na ti kati an da gengo. A ko men ga haytano sikki, a da njamba, a garana. A wa dan ke bay'ul bara'ati de, a ɲa ka fu. An na sagana ya nan kasinu li. Xa ga na ni, an ta tu nanti kome ke wa fayi. Ko kome ke madalla, wala da jikku wa ko kome ke ita. A ke ŋa jikku ke, kome ke da jikku wa bagandi, a tu a guma ɲayi. A ga ma njamba ga. Yaran kunne ke, masha Allah, la quwwata illa billahi. Xobe, xobe n cagene, woyo. Wa raddi simusarin, ey, a do, ko ki seri manna ti tefe, an ga tefe ndu. Bera ga garo ko ay tefe. Kursinda na ngoro, kursinde, i duri. An na pare bera ga ngen dine mbera mbay, lahi ke bera mpakke, lahi ke ndan ke bera ko wono million. Kula la ga million ngu hillo. Kita, an ga da bagasi kebe xobo bayo ŋa. A da tefe ɲa wara xa naxa. Tere ɲa xa naxa, ke ɲa nda xa koyi me yi, manga bagasin xobo. An ga ti kunce ran da mu manna honne kiniya. Tayyib. Awa. Xa ga na ri xobe, xa ga na ri kome ke saga ni sasa. Bayo ke, a ga na kebe kini tefe ke yi. Gella a ga na ni a ga jambe a komen xobendi. Tefe ke nta sagandi. A ga na a ga ma jambe su a na sagandini ya. Ke su hayo furi ga ni bayna mudallisin wa ghayrihi. Wa raddi simusarin, a do ko serin cagande. Ju'ulan musobe biragu men ga da kine. N komen bayi, laga, nda munda na gaginda. Ɲa honi kome ke, nda ken na gaginda. A daga gaginda. Lebun kusa wari kome ke. An ga tu, xobe ngurjene, an na ko a sagandini, an na xasun kene, an ni komen kininga. Bayi, an ga na xasun kininga keta. N xa ga ni kebe ga da kome, gille ma kome higagana. N ga da muso be kinai. An xawa na muso ke sagandi, yalla ga na ŋa ma jambe kome higagande. A ga na ŋa jambe hasu, n ga da muso be kin to sere ke. An ta sagana, na perda. Parce que jambe ya xobe. Ana mugu de. O ay, o mabi'in, a do kismane medu, gagandi hon cagande, li mahallihi, kati dingiranŋa, in rudda bi aybin, gelli ga na ti wa sagandini, ti haybenŋa. An da bagasi, an da sinya ko wa kama ŋa saga. O ko ay tamba kunda, ken bay kidira. Ana mugu de. An da sinya ko bay, an da lebu ni sike. An ga tu manna sike sagandi ya. Katta ya nan ga sin kinanga. Ko na sike sagandi. A ga na ga jambe ya. Sike de ngene na ya. Aya, aya here ɲana. Ali si, anan ka sunu liti. Ali si na daga. Hage la ga na ga ma jambe su. An ken be ga ti xoben na nguruje. Ɲana here ɲana. An na sin denge. A ga ga nda ɲi men daga. An na sagandi. Wa illa, ke iru bi ayib. Wa illa, yello ga da hinu ko mo ko be kuna, ingis mare medu, a ga ma ɲa kundunŋa. Ki xobana ŋa na ɲi a ga ma jambe. O ga la ha sagandini. Rudda in qaruba. Mustarina, xobe hon cagandi katta bayo ŋa. A ga na ni, a ga na gan tinta. A da na gan tinta. Wa illa, a ga na ya da na gan tinta. An ga da xobo sere be, hay ma Dakaro. E Dakaro la. Hara ga na kama ŋa ma jambe keta. Bon, an ke ɲan xawa dengene. Xabari an da latu. Xalu jabi fata. Kendi keta. Marchandise ke sagande. A do hiri. Alla nta xa sagandini ke ta. Kena kena here ɲana ta a wala yiri, a na wala yirin caga. Ka ajfi dabbatin, xo daban kumaye, xallu ti ke anda xoto. A ra wa digame ɲoppana. A da gusa karabane ŋa ra, na daga, na daga, na daga, na yille katte. Daru me ɲani ma daru hijibe. A ga tanda ŋani wa taghayyuru li mabi'i in tawassata. Ma daru wani. Daru wani. Anta halla to, an ga na dere ke yilla ta. Wa taghayyuru li mabi'i in tawassata. Falahu aqdul qadimi. An ga na dere ke, birin kar ke yilla kata halle ta. Wanda wari ma. Amma tan nan nanti wa taghayyur li mabi'i. Gage ho ɲille ye. In tawassata. Yille ke ga na naxandu gan kawo. Amma yille buru, buru, buru. A yille honne ya ta. Monte ke ɲa kamma kum. Yo, a hay ke ɲa misale gonda kum. Ka ajfi dabbati, xo daba ga na xuma. Anda daba ɲa xo bayi, a xusa xuma maxa. O simunu ha a da katoye. Ke ha yille ɲa, xa ma ɲa yille xote. Ken bire ke, a wo gille, gille ke wara, gille gille ga tanda, wata wastul mabi, o gille, o gani masi ala su kamma, ha gani kitu ɲa konno. Yille ke me gani kebe, a ma ko, lenki a ha gara ko. Ka ajfi dabbatin, xo daba ɲa ga na xuma saga. Ana mugu de. Wa simnuha, a da katoye. Wa aman, a da ga na fingi. Wa shalalin, a da ga na ɲa bankawo ŋa. Wa tajwiji amatin, a do tumbari yaxare ɲaxinne. An da tumbare ɲa xobini. An ku sara ga yaxini. An da lebu ŋaray. Ke hay lebu ɲay. Mutawassit. Lebu xore xore he. Xa lebu cinna xa he de. A da ga na sagandi. A da ga na sagandi ti lebu ke. Nxa dan ke, an ga da yaxindi, an xa ni xa xalle ke sagindi. Ndin tammi sen, ndin da ba nga gan, an da daga. Jaxa lebu way, xa xusa xuma an xa maxa, ke ta ke, nan lebu ke diyan tuga, an xa nan lebu ke diyan laga, an na tuga. Wa jubila bil waladi, yo xallu jabi, tumba yaxare ke ɲaxun ke. Ewa ken jarana bil waladi, ti lemmen ŋa, ntumari yaxare ɲani nga daraga na gaga ŋa. An da lebu ni. Xa ken na wori an kusa daga yaxindi. An ga da yaxindi ke tawo, an xa ma lebu ray ba. An da yaxindi ma ga sagene. Ken bire ke ta, an ga na ta an na sagandini ya. An ga da a yaxindi lebu ke, an nan xawana ken di yan tuga, xa ga sare ko ho lemme ke. Ha? Yo, nti a ho lemme ke mana. Nti an nin ko ma yaxare nga ga. Le, ko ma yaxare ke lebu ngay. An ke nga tunu an da yaxindi. An ti he, baran ko ma yaxare ke de, lebu ngay de. La ha sagandini an nin xasinu liti. Nxa na ti awa, an xa ga da yaxindi sasa. A ga na ga kempe an da yaxindi bane ama sare. Nan di a ke saganga, lebu ke di yan saganga, an xa ga da yaxindi, an na kempa ken saginga. Xa xusa daga sare, a xusa sare. Kaba ɲigo maxa. Ken di, nke xalle ke, an pay kome ke do lemme ke sagandini ya. Nke na kome ke jonkon timmanten saganga. Nke nta xa tini an ga da yaxindi, an xa na ken di yan tuga de. Lemme ke hay ken boton kisunu ke ta. Ana fam? Ke ana ga ti wa jubira bil waladi illa an yaqbalahu. A ga nta bayo ŋa na ti waraga na bil hadisi, a do lebu kurumba ke. Ken, ken, ken. Di digamen ta xano. Ama ta na ŋa ni halle, marchandise, xobe ho. A ga na yille mushtari maxa, yille naxandu ganke. Yille kata halle ta. Tahana ke, an ga ni no be kum. Wa taghayyur li mabi'i, an wari, in tawassata. Gage ho ɲille, a ga na naxandu gankaxu, falahu aqjuhu. A daga mushtari gage ho ke, falahu aqjul qadimi. A daga lebu hana ke diya, lebu xase ke diya, a na raga. A na mugu de, kome ke na toxo maxa, bo lebu ŋa kome ke yi, lebu mbagara kita yimme maxa, a na bayon tammu, lebu xase ke diya ŋa, a na komen toxono. Wa radduhu, a raga dangana a na kome ke sagandi, walla daba gani a na sagandi, wa daf'ul hadisi, haybe kurumba kebe gada kita a ga maxa, a ga na ken di yan cagan, a na famu. Ke digame de, a ga da kiya jabi nanti, illa an yaqbilahu bil hadith. A ga nta bayo ŋa du ŋa ragana, ti haybe kurumba ke. Fakal adam, da ka, usul da kan hon. Fakal adami, bo ken ɲa go ka hugeta. Yo, an di ndaban, ndi ndaban ko banga, awan maxa. An da lebu wari daba ke. Ba nan da ba kere, a ra nta golle. La ha sagandini ya. Na ti awa, a ɲi ga xuman xa maxa. Xase pagara, nke toranta a ri ti, nke wa do xumaye ke ragana. Iran kulme, an pay daba ke ni tiɲa, nan jongo ke timmante in saga ŋa. A ga huma maxa sasa, fakale adami, a wo xa hu. Ko o nta ke lono, jatin. Aw yaqilla, walla daba ke yille ŋa na roxo. Daba ke yilla maxa, xa yilla maxa yille buccinne a ga. Yille ke ma kiɲe, naxa lugan ka xu yille. A ma kiɲe ho gore, gore, gore. An na ti xadi fakale adami. Ke ken na, ken xa xo xa hu. An na daba ke tini katti ŋa, nan jonkon timmante jaga. An di n komen xobo, an na da. An na lebu ɲa yi, an nan xawana sagandi. Xa ho kusa kome ke kitan xa maxa. Xabari a ma gabo bucci, fo tunne an da kitata. O nta tini an ken na ken ximan sa dinga. An pay kome ke do ke li tini ya. Nan ko bo jonko ŋutu na saga. O ti xallu. Ken buccinne xa misale. O de ma ken xa kono. An ga ti illa aw yaqilla. Aw yaqilla. Ma kome ke yille ŋa na roxo. A yille fonninne a ta. Ko yella buccinne an da kita, an ti ken na ko xa huma. Ken yella buccinne malla wo de mana. A ti ka wa'atin. Ko pali. Malaria ŋa na raga. Ken gilli ɲaana. En din ko men ko banga, an da lebu waray. An bi laga saga ɲin. A ko sa toy palin na raga. Ken do xa hun cumba. An na saga ɲini katti ŋa ŋa malahi. Nan jonkon kinanga. Walla an na garde lebu kebe ga na diyantu. Waramadin, a do yaxan ŋatte, yaxonu ŋa daraga. Wa suda'in, a do imma ŋara. Wa dhahabi dhufri, a do nanti a sege ɲa ɲambugay. A sege ɲan xosi. Wa khafifi humma, a do wati buccinni. Wa wat'i sayyibin, a do yaxarin xoore murunde. Kuma yaxarin ɲa nda gaga ŋa, yaxan nehe. Yaxarin xoore ɲa, nda gaga kaman. A da lebu ɲa yi. Ken noxo di a kaman jaxuday. Lebu kebe ga yi ke dara wasa ga ne, nanti ko a ga saxuda, a ga saxuda, a ma yilla buru wo. Yaxarin ko, ko sodu ganni de, a ga da ko saxo musu, ken ŋa fahame. Wa qati'u mu'tadin, a do lada kutunde, an da ho a kutu bakkay lada ndi ken ga ra wa ɲaana. Ni go me ɲa gaga, a wa maxa, walla na ke ɲa gaga. An da daga, an kusa lebu ɲa. Allah ha sagandi. Ken noxo da an xa ko saga na ke toronku. Na toronku ya xa gilli ɲaana. Iyo, ken peti lebu nan di man kana ken pakken sagandi ya. Parce que kumpa yille be, a ga roxo burwa. Wal mukhriju anil maqsudi mufitun. La wala maja. Wal mukhriju. Yillande be, yille be ga xobe holla ga nana bogu. Anil maqsudi, bakka muri hon maxa, mufitun. Xallu jabi, kenna saga ne kere gana, na fatindiya. Na fatindiya. Yille moxonu kunu sikko. A ga nani gage ho ke yilla maxa yille buccinne, a ti ken gite nga fakala adam. Ke noxo huy tumba. A ga nani a yille an banŋe, yille naxandu gange, a ma ɲa yille xoore, a ma ɲa lebu xoore, a ma ɲa lebu buccinne, wara ken xibaaren xara. An na saga nene kattinŋa, a do an lebu kurumba ke diya, walla ma na toxandu maxa, lebu xasi ke diya na tinay. Tayyib, xa ga nani lebu a ga da kita. Lebu be gani, a xusa maxa sari ɲimme a ra ga na bonondi. Xo an ga da daba ke ma, kome ke xobo do kebe, lebu an kusa kita. Maqsudu mu yongoni kebe, a da bugu kendi ya lew. A ti fal irsh. Non, a na diya ɲa kinni, a ra nta xa saga. A hay ken xa misal. Ka kibari saghirin. Ko hommi, xo leminen xoro. Na tammisi ya xo bin. Tammisi ke ga tugun nan kara, an da lebu la. Amma lebu ke wari hananga wala kembere a xoro. Maqsudu nga, maqsudu daga. Daban ko ben o na ngor ɲa ta ya. A ga tugun nan kara, a ga gori ɲa. A xoro hal est-ce que a ra gori ɲa ba. Xo be ki maqsudu nga. A do hiri. Kembere keta, nan daga nan na saga ninga de. A diya. Na mbay be ke diya ɲa saga ninga. Kiyana ga tanda wal mukhriju anil maqsudi mufitun. Yille be ga da daban lagana bogi na bagandi anil maqsud, i muri hondi mufitun fali arshu wa haramin a do xasoye, uftidadi bikirin a do kuson kusaxu ɲirinne. A di kuma yaxare ɲa gagan kuson ɲani. A kaman a ra gaga sere ɲa, ni kuma yaxare ɲa gaga jediya. Kuma yaxare ke kuson ɲani. Le jebu da, a bayana jebu wa. Jeri da lebu ngari, kuma yaxare ke. Katta bi laga saga mini, a kusa saxudayi, a da kusa xu ɲirinni. Sefeni. Adama xiru nan. Ke hayi lay xoore ɲa yi kunu. Biyan bin daga ya, fali irsi. A wona hayini a ta xalas. A diya. Na diya ɲa wutu. Na kini je diya. Haybe. Mani diya. Haybe ke be ga yi. Na ke ɲa diyan kinne. Ya xadi ke ɲa toxo maxa. Aran daga sina sagandi katin jeyi. I ga ni yegu ke diyan tuga. A ke ro tuga. Musa xollo sagandi batten. Wato wala fa. Leminen kirsaxu. Kirsaxu la sagandi batten. C'est fini. Ane mugude. Way, wa qat'i ghayri mu'tadin. Ado gismare medu. Ado ladan tanan kutundi ho. A tana ngani halle wa qat'i mu'tadin. Ida ho a kutu, daba ke gan xawanan kuti. Ayro kunne fo an kutay, ladan di kenta kutini bakkay. Ken xa gadi. A fati gadi, na diya ɲa kinne. Nda ba ɲa na maxa, a yinna ɲa ko bi ŋa da daga, a yinna ke daga. Masha Allah la quwwata, a da legu ɲinna ke. An ga wana saga ni ken no godi, a ko sana ke ben non ko. Ma da tan kutu. Na ga ni na tan da kutu. Kena kunne ke da ran daga ti, ina na ke saga ni ke. Na ke hay tokka maxa projet. Nke a ga da lebu ke bi wani na ke. Kana xalisin pakken ko na ke xalisin pakken saga. Illa an yahlika. A ga nta gage honga na daga kara. Bi aibi tadlisi. Ana mugude. Ti jambaye ke lebun cabu ɲayi. Aw bi samawiyin. Walla a ga na kara ti Alla kalle yayi. Zamanahu. Ey, ismare medu. Awa lebu ke hakkati. Walla a ga na daga kara. Ay bi samawiyin ko Allan kiite. A ga na daga kara ti Allan kiite. Zamanahu, jambaye ke haqqatin noxondi. Ken, xalas. Awa, ɲana, na here ɲana, na jaba ke jonko ɲa sagana. A ga da kiiti kuro mediya. Yo, nda ba ke be ga maxa sasa, a da lebu ɲi daba ke. An xa wana sagani. Ken noxo di lebu da daba ke kita maxa, a kella ga nda xa sagani. Daba ke he tokka maxa. Nke na nke lebu yan pakke, na ken tuga. Xa daba ke ga na gusa daga karati. A lebu ke sabu ɲayi. Ani jonkonte ma ɲa sagani. Ana famu. Walla a ma karati a lebu ke sabu ŋa ni. Alla kalle yan kiɲayi. Xa haga daga kara jambaye ke noxo ɲani. A jambaye ke noxo ɲani a ga kara. Ko masala, a kome ke, jaxa kome ke ni soron bali ɲani. A ken na ke muxundi. A xusa ga du hitte ke den. A ga fi Alla kalle ɲan kine, ma ken be. Xa haga daga kara. Jamanu fi jamani, a tadlisi ɲogo ɲani. To ken bire gara ga, ke ba ke xala. O nta xa tini kome ke nan toxa maxa. Ni a, an kome ke le gundi yan kine. Ŋana ken da bari an da a ferdindi. An na kome ke jonko ɲa saga. Xalas, an na famu. Ken bire ga an na girna. Ya, a timman. Ka mawtihi, ko kome ke kalle fi ibaghihi, a wuru yanni. Yo, a do kome ke gagan, kome ke jaga wurnuwa, a ken da moxondi. Kome ke xosa wuru, a kara du bane, wuru yan noxondi, a nan kome ɲongon jagana. An ga tu maxa mungu nanti, an xa da lebu ɲa wara kome ke. An da ni ko an na kome ke sagandi. Kome ke xosa daga lebu kitan kama. O kun da an nan ke lebu hayini ke da. Ndi ma kara. A han kome ke jonkonti ma teyasa. An xa sinti ma teyasa. Aw ga yan ber. Ya kemme ke dan na girna wa in ba'ahul mushtari.